Bronnadh Gradaim Gnó an tachtain se chaite gnólachtaí timpeall na tíre a úsáideann an Gaeilge go léithúil. Agus I measc na múinteoirí bhí Ciarán lena chomhlacht Óga Yoga. Bronnadh Gradaim Óga Yoga an sin agus séirtá gceist leis ná aitheantais de gnólachtaí úsáideann san Gaeilge go léithúil fud na tíre. So bíon meascán de yoga spríúil a duna ahar sé anmhaithe duna glór stuff le partneri agus lán arachais, so meascán de cinál rudí spríúil agus rudí súbnacha. Tá an yoga anna bhadait, ní a bhain do chorp ach do cheann chomá. Ciarán an yoga líon a bheith níos óige duna daine atá dul níos agus is cleachta an chearach de fáiste agus de dhégóirí freisin le ciarán sé lo a bheith níos súbhnaí agus beidir a bheith sanóméid agus cuid den teannas atá sa chorpa scoil amach éis bheith site don lá sa seomrána. Well, is bralam an yoga mar tá sé spré le haid gach duine cé sé tá tú, tá sé just go mátit agus tá sé anna spríú. Is bralam an yoga mar déanann tú a lán fósna difriúcht agus déanann sé thu níos solúpa agus rudí mar sin agus tá sé sin anna bhachta de chorp. Is bralam a bheith ag déanamh yoga mar tá sé an séimh agus spríú le a cóide. Is bralam dhéanamh rudí le de partner agus cúpla denna poses tá si donna yes. Is bralam an kangaroo agus fearlam an dingo. Is bralam an dreithidí dhéanamh sin an fós yoga is bralam. Aisling ní gona bháin Nuacht Cúla4, Bhuail Aisling.